Hola de nuevo y bienvenidos a este humilde rincón desde el que glosaré otro de los poemas pertenecientes a Numen, publicado por Editorial Nazarí. Pero antes de nada, permítanme insistir en que de ninguna manera pretendo dar cuenta de todos los matices que encierra este poema, ni mucho menos. Corresponderá a otros, si llegara el caso, realizar un estudio más pormenorizado y profundo. Sin embargo, a este respecto diré que por más que el azar intervenga muchas veces de manera decisiva en el proceso creativo, existe una dimensión objetiva que aquilata el poema en función de sus valores intrínsecos. Estamos hoy demasiado acostumbrados a una crítica falsaria procedente del mundo del periodismo que difunde juicios basados en vaguedades e impresiones, y a la que debemos oponer una crítica formal más profunda y seria que dé cuenta verdaderamente del auténtico impulso creador. No todo en un poema es vigilancia, pero existe, por supuesto, una especie de resorte racional, o si se prefiere, sobrerracional, que hace de un poema lo que es. Como decía un viejo amigo y admirado poeta, profesor mío de doctorado hace ya muchos años, el gusto es subjetivo, pero la calidad objetiva. En el poema que hoy les ofrezco y cuyo leve trasunto transcurre de día, hacen su aparición tres aves migratorias indisolublemente ligadas a la estación primaveral, como son el avión común, el vencejo y la golondrina. Al primero no lo cito expresamente, pero es a él al que me refiero con los versos iniciales. Enjalbegadas las fachadas, retoñan los alféizares y chillan festivos los aleros. En la Córdoba en que vivo, y concretamente en el casco antiguo, todas las primaveras se celebra, además del ya mundialmente conocido concurso de patios, un concurso de rejas y balcones, ocasión para la cual muchos vecinos, con las fachadas recién encaladas, de ahí lo de enjalbegadas las fachadas, pues colocan pues macetas rebosantes de flores estacionales, de ahí que retoñan los alféizares. Pues bien, junto a esta tradición humana es usual ver en estas fechas en los aleros, ya al lado de los tejados, pues los típicos nidos de barro de los aviones, cuyo alegre gorjeo invade las calles. Este hermoso animal está genéticamente emparentado con la golondrina. De hecho, su nombre científico es Dhelicon urbicum. Dhelicon es el anagrama de la palabra griega kelidon, que significa golondrina. Por tanto, el avión común es lo que se podría decir una golondrina urbana. Téngase muy presente que en Numen cedo el protagonismo a los fenómenos naturales que componen metonímicamente una exaltación paroxística de la primavera como metáfora del renacimiento de las fuerzas creativas del espíritu. Sin embargo, en esta ocasión aparece una de las muy escasas figuras que pueblan el poemario y que sirve como marcado contraste con la algazara aviar de los aviones. Cabizbajo cavila el hombre por las callejas empedradas. Una persona anda cabizbaja cuando en ella cunde el desánimo o la acosan graves preocupaciones, lo que remite al sustantivo pesadumbre de la tercera estrofa. El verbo cavilar es clave, ya que nos habla de un sujeto sumido en pensamientos profundos, lo que conecta con el verbo rumiar de la tercera estrofa, a saber, reflexionar demoradamente. Esta figura humana no es otra que la del propio poeta, quien, sumido en su cavilosa murria, indiferente a la alegría que viene del cielo, deambula por las estrellas calles como una mancha que ensucia de tristeza el paisaje y exige su pronta depuración. El correlato objetivo son las callejas del casco antiguo de mi ciudad, pero como es muy habitual en mi poesía, en toda poesía al menos que yo aprecio, estas callejas son también las estrechas vías del laberíntico pensamiento del poeta, que contrasta con la apertura total de los espacios aéreos presididos por las aves. Esta figura melancólica, esta rítmica agulia errática, que es el poeta abstraído en su mundo interior, permanece en su contumaz despiste como una herejía que los vencejos tratan de corregir, aunque sin éxito. Una bandada de vencejos sobrevuela su testa alboreada. El vencejo es un animal interesantísimo. Quienes hemos alimentado alguna cría caída de su nido por deshidratación o inanición,
Conocemos bien la belleza de estas aves que, en contra de la creencia popular, no están emparentadas con las golondrinas, como sí los aviones comunes, sino genéticamente, y he aquí el dato curioso, con el colibrí. Por eso en el poema digo negriscentes colibríes. Negriscente es un neologismo de creación propia, como muchos de los que aparecen en el poemario. Por tanto, no se trata de una metáfora absurda, sino de una descripción bien justificada. Y como los colibríes caribeños, el vencejo se asocia simbólicamente al calor solar. Su nombre procede de una corrupción de la voz más antigua oncejo, derivada de hoz, ya que la silueta del vencejo durante su vuelo se asemeja mucho a la hoja de este apero agrícola. Esta ave nunca toma tierra, a no ser que se encuentre gravemente enferma o malherida, ya que sus cortas patas le impedirían ascender. Desde que abandona el nido, que él suele, pues no construir, porque no construye sus nidos a diferencia de la golondrina o el avión común, sino que aprovecha hendiduras o grietas de taludes verticales, o bien de murallas antiguas, o de los viejos edificios como iglesias, catedrales, o castillos, o ya más modernamente aprovechan cualquier grietecilla o agujerillo por donde puedan entrar en los tambores de las persianas. Pues bien, el vencejo nunca deja de volar desde que abandona el nido hasta que alcanza la madurez reproductiva, más o menos a los 2 años. Es decir, que lo hacen todo en el aire. Se alimentan, se hidratan con la humedad del ambiente, duermen también en el aire y se aparean. El vencejo coincide con la figura central del poema que cierra Numen, aunque en realidad este vencejo es aquí el elemento imagen de la luna creciente, o quizá más convenientemente menguante, cóncava, lo que explica la novedad de su color blanco, por más que exista el llamado vencejo pálido Apus pallidus. Dice así: extenderá sus alas el póstumo vencejo, una interrogación de nieve, blanca hoz con que ciega la muerte sus eternas mieses, el ancla de un naufragio fondeando el misterio. Sea mi pecho el risco donde anide su hemorragia de cantos. Si la imaginación cayera a tierra, ¿remontaría mi alma su sempiterno vuelo? Como cita metaliteraria, diré que a los vencejos le dedica un poema a María Victoria Atencia dentro del libro El umbral de 2011, asociándolos al necesario descanso de uno mismo, es decir, a la desmemoria de sí, que aligera el espíritu. Pero en el poema que hoy les traigo, el poeta no ha reparado aún en esa bandada de vencejos que, sobrevolándolo, tratan inútilmente de llamar su atención, cual puntas de obsidiana que se clavan y se desclavan en el tambor de las persianas, o negriscentes colibríes que en acrobática algazara exudan la orgullosa torre y la serena e impávida muralla. Es entonces cuando hace su aparición uno de los animales totémicos que componen la ilustración de portada, magníficamente realizada por la diseñadora Belén Sturla. Se trata nada menos que de la golondrina, celebrada por el poeta chileno Vicente Huidobro en el canto cuarto de su célebre y memorable Altazor de 1931. Ya viene la golondrina monotémpora, trae un acento antípoda de lejanías que se acercan, viene golondeando la golondrina, ya viene la golondrina, ya viene la goloncina, ya viene la golondrina, ya viene la goloncima, etc. Confundida a menudo con el avión común con el que está emparentada, a esta ave le gusta más construir sus nidos en posiciones más bajas, no tanto ya en aleros, sino en los dinteles o bajo el voladizo de los balcones. Recordamos, de hecho, aquellos hermosos versos de la rima 53 de Bécquer: volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar. Asimismo, suele optar por lugares interiores como soportales, patios, establos, graneros, donde los humanos tradicionalmente guardaban sus aperos campestres, ¿no? De hecho, el nombre científico de la golondrina es hirundo rústica, es decir, golondrina rural o campestre.
vinculada a la diosa Isis o a la griega Afrodita, Venus en la tradición romana, diosa de la belleza, la fecundidad y el amor. La golondrina es la alegoría por antonomasia de la primavera. El sufijo diminutivo, además, que contiene su nombre, ina, pues le aporta un carácter afectuoso que denota el aprecio que se le tiene a esta ave del paraíso en el Islam, y que, pues precisamente por llegar justo en el equinoccio de primavera, pues se identifica con el buen tiempo de las cosechas. Es, por tanto, un ave de buen agüero, auspiciosa, un presagio favorable para los ritos de fecundidad. Donde fracasan el avión y el vencejo, triunfa la golondrina, pues es su vuelo rasante y algo errático el que invade el campo visual del poeta, cabizbajo, errabundo, sumido en pensamientos profundos e indiferente al júbilo circundante. Esta tercera estrofa enfatiza dicha descripción con el verbo rumiar, que, conectando con el cavilar de la primera estrofa, nos presenta a un sujeto meditabundo y apesadumbrado. Además, su pesadumbre resulta ociosa. Luego no anda ocupado en cuestiones cotidianas de la vida práctica, sino en cuestiones profundas del espíritu. El verbo rumiar, que lleva implícita una animalización, toda vez que rumiar es masticar por segunda vez el alimento que ya ingerido es devuelto a la boca, como hacen los rumiantes. ¿Acaso el poeta no está subyugado? Esto es, con la cerviz humillada por permanecer uncido al yugo de su pensamiento limitado, cuya atención las aves reclaman para devolverlo hacia el objeto sublime de una contemplación dichosa, invocando así su libertad. El verbo rumiar, decía, conecta con el sentido rural de barbecho, que es la tierra labrantía, que se deja reposar durante 1 o más años, esto es, sin labrar ni sembrar, en una palabra, ociosa, como debiera estar el pensamiento del poeta para ser verdaderamente productivo. Rumia el hombre su ociosa pesadumbre en el barbecho de las calles, y a ras de su tristeza cruza el aire dulcérrima quejumbre. Esa dulcérrima quejumbre es el canto de la golondrina, que se le conoce con el nombre de triseo. Las golondrinas, por tanto, trisan. Pero, ¿por qué esta voz de la golondrina, que resuena tan dulcemente evocador en los oídos del poeta, es también una expresión de dolor, como denota el sustantivo quejumbre? Uno de los nombres de la golondrina es Progne, cuya velar central sonoriza la sorda original Procne, de donde procede. Procne, cuenta el mito, era una de las hijas de Pandión I, antiguo rey de Atenas, desposada con el héroe tracio Tereo, quien en un momento determinado fuerza a su hermana Filomena y, para que no lo delatara, le corta la lengua y la guarda en un apartado caserío. Sin embargo, Filomena se las ingenia para tejer un peplo, una especie de túnica femenina que vestían las mujeres de la época, y borda en él la historia de su desgracia, así como indicaciones precisas de la ubicación de ese caserío donde permanece recluida. A través de un esclavo se lo hace llegar a su hermana Procne, y juntas urden una venganza terrible que consiste en nada menos que en matar al primogénito de Tereo, es decir, el único hijo del matrimonio, y servírselo en un guiso. Cuando Tereo descubre lo que acaba de ocurrir, que ha devorado nada menos que a su hijo, recordemos aquella pintura negra de Goya, Saturno devorando a sus hijos. Pues bien, emprende en ese momento la persecución de las dos hermanas para desquitarse en ellas y matarlas. Sin embargo, los dioses del Olimpo se apiadan de las dos hermanas y las convierten. Según la versión cambia la correspondencia, pero la más aceptada es que Filomena es transformada en ruiseñor, presente en el poema del que hemos hecho anteriormente un vídeo, y a Procne la convierte en golondrina. Según una versión más antigua, Tereo es transformado en gavilán, de modo que eternamente esta ave rapaz continúa la persecución de las dos hermanas, ¿no?, para darles caza. Quizá por todo ello el canto de la golondrina suena tan quejumbroso, como un lamento repetitivo e insistente. Tal es así que Góngora, en una canción de 1614, elocuentemente titulada Al importuno canto de una golondrina, la describe como de las parleras aves la menos dulce y más quejosa. Babilag agondel, es
decir, parlanchina golondrina, es como la llama el renacentista francés Pierre de Ronsard en un poema de 1560, quien hubo además ido más lejos, imprecándola sádicamente y asimilándola al personaje mítico de Casandra, que es una sacerdotisa del templo de Apolo, quien, maldecida por el dios, pues profería una serie de vaticinios, de profecías que eran tomadas por las gentes como los delirios de una loca. Yo me sitúo más en la línea de ese Claudio Rodríguez que elogia a estas aves en un poema de 1958, gracias, os doy con la mirada. O pues en la línea de mi tocayo Pablo Neruda, quien en su Arte de pájaros también le dedica un poema, aunque el chileno se refiere más a la golondrina barranquera, que es la más propia de aquellas latitudes y no a la golondrina común europea. Yo no utilizo aquí el nombre de Procne porque no me interesaba actualizar esas connotaciones. En mi poema, la golondrina es el ave redentora que rescata de su marasmo al poeta para hacerlo más plenamente consciente de la jubilosa belleza que el mundo exhibe para él. Quebró la pesarosa duermevela del paseante la andorina, con su levita palatina auspiciosa, de nuevo se aposenta la tierna golondrina en su favela. Una paradoja es una contradicción que deja de ser percibida contradictoriamente merced a una comprensión más profunda de las cosas. Por tanto, es una figura que contribuye a la analogía. En referencia al dibujo de su plumaje, la golondrina viste aquí una prenda de etiqueta propia de la alta sociedad, típicamente aristocrática, levita palatina, es decir, palaciega, a la vez que se hospeda en una favela, que es la chabola de los arrabales brasileños, en referencia a la humildad del lecho de barro que la golondrina construye para su nidada. En esta conjunción de lo elevado y lo bajo, de lo lujoso y lo modesto, radica la romantización cultivada por el misticismo moderno, la cual produce efectos poéticos de gran envergadura. Conmovido al fin, el poeta inicia en segunda persona un diálogo con la golondrina. Tu parloteo mágico, fractal recitativo, que abreva en los ejidos el alma sitibunda, me embelesa. Se halló el trujamán de tu divina casta aérea, oh bella golondrina de las cuadras. La dulcérrima quejumbre de la golondrina, que no es un ave canora, es decir, su triseo doliente y evocador, es un parloteo mágico, una cháchara ociosa que, con todo, transforma por la emoción la sensibilidad del poeta. Además, este recitativo, entiéndase por tal el estilo que consiste en cantar recitando, como hacía el gran Pepe Marchena, maestro de maestros. Este recitativo, decía, es fractal, lo que implica una sinestesia, ya que este sustantivo adjetivado se aplica al objeto geométrico en que una misma estructura, fragmentada o aparentemente irregular, se repite a diferentes escalas y tamaños, así fractales y naturales, como los copos de nieve o las nubes que aparecen hacia el final del poema. El alma sedienta, sitibunda, del poeta bebe de ese refrescante arroyo aéreo que es el triseo de la golondrina en los ejidos cuyos cobertizos, pocilgas o establos, cuadras, le son predilectos a estas aves, empero pertenecientes a una divina casta aérea. De este modo, la romantización de la estrofa precedente, levita, palatina y favela, se reproduce aquí con divina casta y cuadras. ¿No nació Jesucristo, Hijo de Dios Padre, en un pesebre? Embelesado, es decir, cautivado sus sentidos con el deleite que le provoca la belleza de este animal y su triseo, el poeta se postula como trujamán de esta ave, es decir, como el intérprete de su mensaje divino. Y aquí es donde la fractalidad sonora del canto de la golondrina se representa a través de una aliteración derivativa, correspondiente a la respuesta que la golondrina le da al poeta, reconociéndolo como digno interlocutor. Verdal de la verdad, verdea, veraz en su verdor el verdegal. Es propio de la primavera que los campos verdeen, esto es, se llenen de plantas y se cubran de hojas sus árboles.
El verdegal es el sitio donde verdea el campo, pero se trata más bien de un topos espiritual, ya que produce el fruto de la verdad. Verdal hace referencia a la fruta madura, que conserva su color verde, y al árbol que la da. Asimismo, su verdor es verdadero. El verdor vegetal simboliza la fuerza creadora de la tierra, la juventud primera y recobrada, en consonancia con la ingenuidad natural de la golondrina. Esta inocencia hace diferir el fruto de este verdegal con respecto a la fruta prohibida del árbol del conocimiento del bien y del mal, cuyo consumo, según el Génesis bíblico, provocó la expulsión de la pareja primigenia, Adán y Eva, del paraíso. Nuestro verdegal es, pues, un eterno jardín del Edén, donde el poeta puede recobrar su ingenuidad perdida, librándose así de las pesadas meditaciones existenciales que lo afligían y lo alejaban de la naturaleza. Ya en la última estrofa, la contemplación gozosa del vuelo de la golondrina, filigrana del aire, cuya cola describe una forma ahorquillada, mucho mayor que la del avión y por supuesto el vencejo. Las golondrinas son, pues, las horquillas que han perdido las nubes durante la hierogamia, esto es, durante la unión sexual de las divinidades del cielo, cuyos cabellos ya desordenados son esas nubes que han perdido sus horquillas. Filigrana del aire, en la refriega erótica, las nubes desgreñadas extraviaron sus horquillas erráticas. A la golondrina se la conoce también con el nombre igualmente afectuoso de andorina y otras subvariantes del término que yo utilizo en la cuarta estrofa por el subyacente juego de palabras, la andorina y el andante, por cuanto la golondrina se encuentra con esa figura melancólica del poeta que deambula por las callejas, es decir, que anda sin una meta precisa. También se utiliza en el argot musical la palabra andante para hacer referencia a un ritmo moderadamente lento. En este sentido diré que desde el punto de vista metrosilábico, todo el libro, Numen, y no puede ser una excepción este poema, se basa en el uso del endecasílabo, que es el metro de referencia, y en combinación con el heptasílabo y también con el alejandrino, que es, ya saben, que se compone de un doble hemistiquio heptasilábico, así como con el eneasílabo, que yo lo utilizo como una especie de endecasílabo atrofiado o de heptasílabo desarrollado digamos que aporta un mayor dinamismo rítmico al poema, una mayor también variación, versatilidad. Pues bien, esta elección recuerda mucho al verso blanco, pero todos los recursos prosódicos de que me sirvo y la ingente cantidad de rimas, tanto perfectas como imperfectas, internas y externas, que dotan a los poemas de una gran musicalidad, lo alejan de esta opción y lo acercan más a lo que sería, dentro de nuestra lírica tradicional, la silva, que es un esquema magistralmente utilizado, por ejemplo, por Góngora, y que etimológicamente además procede de selva, que significa bosque, y se aviene perfectamente con la exuberancia formal del poemario, en correlación con toda esa exuberancia de la naturaleza en la época de la primavera. A efectos rítmicos, este poema y todo el libro en general, pero este poema claramente muestra una combinación de los ritmos melódico, heroico y sáfico, estructura trimembre que recuerda además a las tres referencias del poema, como son el avión común, el vencejo y la golondrina. El que domina al comienzo es el ritmo sáfico puro de los eneasílabos, con acentos en cuarta y octava sílaba, junto a un endecasílabo sáfico corto en cuarta y sexta, además del ictus en décima, por supuesto. Este ritmo sáfico se muestra más lento y sosegado, en consonancia con la figura del poeta andante. Enjalbegadas las fachadas, por las callejas empedradas, una bandada de vencejos, en el tambor de las persianas, o negriscentes colibríes, que en acrobática algazara, y la serena impávida muralla.
A continuación comienza a imponerse ligeramente el ritmo heroico, más eufónico, equilibrado y uniforme. Y a ras de su tristeza cruza el aire dulcérrima quejumbre. Quebró la pesarosa duermevela, la tierna golondrina en su favela. Con todo, el ritmo heroico domina claramente la estructura prosódica profunda de este pasaje, según comprobamos en el siguiente esquema, correspondiente a las cláusulas fundamentales que lo integran. Su ociosa pesadumbre, barbecho de las calles, y a ras de su tristeza, dulcérrima quejumbre, quebró la pesarosa, de nuevo se aposenta la tierna golondrina. Dicho ritmo heroico se impone definitivamente en los versos dialógicos que siguen, donde el poeta se dirige en segunda persona a la golondrina y ésta le responde con una literación muy eufónica, a base de derivaciones, como dijimos anteriormente. Fractal recitativo que abreva en los ejidos, el alma sitibunda me embelesa. Aquí este endecasílabo heroico, el alma sitibunda me embelesa, aparece quebrado, de modo que el segundo elemento, me embelesa, valdría como comienzo del siguiente endecasílabo, integrando el verso, sea yo el Trujamán, que aparecería melódico, sea yo el Trujamán, pero que merced a me embelesa, para cuadrar acento en sexta y no en quinta, debe leerse como heroico, con sinéresis inicial y sin sinalefa, evitando ¿no? el acento antirrítmico de la primera. Sea yo el Trujamán, en realidad es mucho más natural así. Pues decía, sea yo el Trujamán, o bella golondrina de las cuadras, verdal de la verdad, verdea, veraz en su verdor el verdegal. Comprobamos que el ritmo melódico, más armonioso y apacible, solo aparece salpicado en algunos versos, cual imagen evocadora del paraíso, de un sosiego espiritual que el alma del poeta anhela y apenas entrevé. Ya en la última estrofa se produce un caos rítmico con la yuxtaposición inmediata de los tres ritmos presentes en el poema, melódico, sáfico, heroico, lo que reproduce la reyerta amatoria de las divinidades celestes a partir de la metáfora metonímica de las nubes. Como broche, el último verso resulta sorprendente, no ya solo porque clarifique la metáfora fundamental de las golondrinas como horquillas de las nubes, sino porque se trata de un endecasílabo no ajustado a esquema, dada su estructura del todo inusual en tercera, séptima y décima, lo que rompe cualquier continuidad rítmica. De esta forma expreso también a nivel prosódico el desaliño de las nubes que han perdido sus horquillas, que son las golondrinas, cuyo vuelo es tan errático, horquillas erráticas, es decir, tan impredecible como la métrica de esta última estrofa. Enjalbegadas las fachadas, retoñan los alféizares y chillan festivos los aleros. Cabizbajo cavila el hombre por las callejas empedradas. Una bandada de vencejos sobrevuela su testa alboreada, cual puntas de obsidiana que se clavan y se desclavan en el tambor de las persianas, o negriscentes colibríes que en acrobática algazara exudan la orgullosa torre y la serena e impávida muralla. Rumia el hombre su ociosa pesadumbre en el barbecho de las calles, y a ras de su tristeza cruza el aire dulcérrima quejumbre. Quebró la pesarosa duermevela del paseante la andorina, con su levita palatina auspiciosa de nuevo se aposenta la tierna golondrina en su favela. Tu parloteo mágico, fractal recitativo que abreva en los ejidos el alma sitibunda me embelesa. Sea yo el Trujamán de tu divina casta aérea, oh bella golondrina de las cuadras. Verdal de la verdad verdea, veraz en su verdor el verdegal. Filigrana del aire, en la refriega erótica las nubes desgreñadas extraviaron sus horquillas erráticas.